Jangan bol bae apa lu? Enak banget nih. Nih, itu syuting mana? Nyari lokasi. Lu mah Jopi. Ada orang-orangnya. Jember menu. Solo. Ada orang-orangnya. Pengangguran terus pasti ada. Yaudah lu ke sono. Pala sama bol sama bae, gegudik bae lu. Keh, alah. Si Jopinya ada, Met? Ada kayaknya. Enak banget gua. Assalamualaikum. Jopi. Yo. Yo. Rumahnya bagus bener ya? Iya, Yopi. Habis ngepet apa? Bisa jadi. Jopi. Yo. Kalau ada kali, Met. Udah ke sini lah. Udah, tanggung. Syuting. Ayo, udah, tanggung sini. Tas lu turunin, bego. Biar profesional dikit. Iya kan gua sama amatiran nge. Itu nge. Gua udah keren belum? Udah. Yuk. Action gitu. Scene 1, 3, 2, action. Geladak geluduk hujan di Bogor. Cakep, Di sini gerimis doang. Cakep. Pantat lu buduk, plan lu kondor. Cuman coba cuman nangis doang. Cakep, Coba Met. gua lihat. Untung gigi lu ora copot. Tuh. Jelek banget kayak gua. Ya, sadar diri atuh. Ngapain lagi tuh bocah berdua? Kemarin di kebun berjinah tuh bocah berdua. Awadon satu dihajar berdua. Sekarang ngebisikin rumah orang. Nih, Met nih. Nge. Waduh, waduh. Gua jelek amat tuh, Nge. Ya emang jelek, sadar diri apa lu? Nge, kita udah main film 4 tahun. Nih, Masih nih, nih, viral nih. Pokoknya viral nih. Woi, Weh, Jok, Yo. ngapain lu sini? Shooting Jok gua. Ai, izin atuh, punya rumah kan gua ini. Ya, tadi kan luar ada sini. Gua udah panggilin Jo tadi, gua panggilin lo ada. Udah berapa kali lu syuting di sini? Udah ada hasilnya belum? Ini lagi nyari target. Jaga garis baik lu. Jorok Enak bener. nih. Tahu muka sama bohong sama lu. Go. Terima kasih atuh punya rumah nih sama gua nih. Izinin Udah aku. Jopen tadi lu orang ada. Yaudah, Met, yuk pindah yuk. Ayo. Susah ngomong sama Susah orang lu. yang nggak tahu seni mah. Yuk. Itu tas lu bawa no. Jo. Sembarangan lu. Lu mau begitu sih Jo sama gua. Udah, Permisi pakai dulu Udah, apa juga kagak tuh. usah dibahas lu. Izin orang apa orang lu? Lu berisikin rumah orang doang lu pegawaian lu. Segala gua dibilang orang punya seni. Ayo. Lihat tuh kapan-kapan. Si Jopi siapa banget nge? Ya, namanya juga dia mah orang kuno, Met. Orang kasih. Si Rasna, Oh iya. ajak main ya. Yang film mesum ya. Enak. Yah, emang lu pengennya. Gampang ya. Ras, Ih, si Bong ya. ini ngapain, Ras? Gue biasa lagi duduk. Dari Ikut, mana lu? ikut hati yuk. Shooting. Iya. Shooting apaan? Lu kalau ngeliat badan bawaannya. Udah jangan lanjut, udah dipakai omongan itu. Lu mau shooting apaan? Dokumenter. Dokumenter. Dokumentasi. Dokumentasi. Ya. Film dokumentasi Gue lah. diajak nih. Iya. Perannya jadi apa gua? Enggak, ini mah nggak ada film kayak beginian. Ya gue Udah juga jangan ogah. dipraktekin sih bego. Gua kasih Yuk. tahu nge. Ayo syuting yuk, ikut Di hati sini yuk. nggak apa-apa nih. Shooting sini. Ya Iya. udah nggak apa-apa, bagus di sini. Gua nggak Iya. kemana-mana. Udah, yuk. Itu tas taruh dulu, jangan bawa-bawa bae. Gua perannya jadi apa nih? Pokoknya lu mah ini. Lu dirayu sama dia. Gua bintang pertama, Ros. Dirayu dia gua. Iya, iya film doang ini. Iya, Kalau gitu senang terus. enggak ini mah film apaan tahu. Roman Jember banget ngeliat gua. Ah, ayo. Gua kalau terima, gua masih inget gua sama si Bonge tadi. Sama si Nomet tuh berdua. Manusia penjinah. Gua dibilang gak punya seni. Air kencing, itu disebut air seni. Gua rasain sama gua, Mundur. Gua rasain sama gua, si Nomet sama si Bonge. Coba beda. Kesel gua. Liatin, Be. Terimalah cintaku sayang. Gua seneng enggak. Biar aku memelukmu, sayangku. Cemeh film apaan sih? Cut, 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 cut. Eh, Lu. lu jangan gegaruk lepus bae tuh, Met. Hancur atuh film. Pantat gua gatal bae nih. Itu sih, keremian dipiara. Ih, bau. Diambuin lagi, bego. Ros, lu udah Jember kan ngeliat Ih, gua? Jember Udah, gua. udah, lanjut lagi, lagi. Jangan gegaruk lepus bae tuh. Oh, gatal lagi, gimana lagi, nih? lagi, lagi. Ayo ulang, ulang. Mau viral orang lu? Pokoknya si Bonge sama si Nomet, gua resein hari ini. Gua mau ngapa dulu, gua mau bentar. Nah, dia nih. Hai. Ada wadonnya no. Jadi ngaceng gua ini ngeliatnya. Gua resein sama gua. Coba beda. Ros, kau menerima cintaku. Waduh. Aku padamu, Ros. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ros, Mamang ada? Mamang siapa? Mamang ada ya Bapak. Oh, ada no lagi di belakang. Weh, gua lagi syuting. Hancur atuh ini film gua. Suruh botolin genteng bocor sama Mamang. Suruh betulin genteng. Ya, STG mana, Ros? Ada no, ada. Yo, Orang ngertiin banget. Lu ngomong atuh nge sama dia. udah males, Net, ngomong dia. Astaga. Asal hujan Bocor. Padahal lagi syuting tahu kita. Syuting aja nggak apa-apa, pindah sono. Eh, cari. Pada bocor asal Kapiran hujan. lu. Jadi sama Ayo, ayo. Kapiran udah itu mah. Ya banget lu, Jo. Yang ada viewer malah hancur ntar. Eh, mau pada kemana lu? Udah ada Shopee. Orang beres. Orang jadi nih syutingnya. Orang beres kalau dia mau orang mereka beres. Ya, gua nggak jadi artis dong. Rasain. Mamang di mana? Di belakang. Iya. Udah betulin dulu atuh. Nggak ada yang bocor sebenarnya. Ah, ikut Nggak ada tek yang jamu sama bocor. Mamang lah. Ai, si Jopi. Terus gue balik ya. Ai, gua jadi sendirian dah. Makan pencarian lo. Ayo be lo. Segala gue dibilang orang punya seni. Hancur acara lo sama gua.